رب العالمين. Гьали гелейик 1051-нчи гьадисге. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Бу гьадислерде шу экинни намазында, эртен намазында сыйлылыгъын баян этеген бу дёртюнчю гьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار. Ажайып ишге къарайсыз. Боп-бошуна турмакъ ёкъ бу дюньяда. Боп-бошуна малайиклер де турмай. Боп-бошуна Аллагьу Таала бир затны да яратмагъан. Сен уже яратылгъан сонг, я мен чымчыкъ болуп къалгъан эдим буса деп, чымчыкъ болуп болмайсан. Мен тувмагъан буса эдим деп, тувмай къалып болмайсан, сен тувгъансан уже. Гьали ата-ананг, Аллагьу Таала сагъа оьмюр де берген, ата-анангны да гёргенсен. Ёкъ, мени ата-анам болмагъан, мени ата-анам деп нечакъы гёз юмсанг да сен, ата-ананг бар сени. Аллагь сагъа уже оланы аманат этген, сен олагъа тийишли гьакъларын этме герексен. Сени ихтиярынг ёкъ. Ихтиярынг, онда сагъа эт яда этме деген затлар ёкъ. Аллагьу Таала бир-бир затлар бар, боюнунга салгъан сени. Гьали борч намазлар, беш намаз, масала. Аллагь боюнунга сени салгъан. А суннат намазлар сагъа ихтияр берген. Къылсанг, даража болур ахыратынга кёп, кёп, кёп. Къылмасанг, магьрюм къаларсан деген. Аллагьу Таала булан аралыгъынг энишде болажакъ. Гёремисиз? Мунда шулай. Малайиклеге де къарайбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, малайиклени ишлейген кююн айта. Сменасы бар малайиклени. Шу охрана йимик, гечеде, гюндюзде алышынагъан смена салгъан шолагъа да. Ай, низам къургъан Аллагьу Таала гьатта оьзюню малайиклерине. Сизин арагъызда малайиклер гечеде ва малайиклер гюндюзде алышынагъан группалар бар дей. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Къарайгъыз о малайиклени ишине. ويجتمعون في صلاة الصبح وصلاة العصر дей. Шо малайиклер алышынагъанлар дей, группалары. Эртен намазда да ва экинни намазда да бир-бирин алышдыра дей. Ва бир-бирине ёлугъа дей шолар. Къара, бир охрана иш бу, къоюп гете алмай ярамай зат эмей. Гелип барысы да бир-бирине гёрюп, гьа, давай, биз гетдик, артыкъчаны бери гетиргендейми, бирисилер гете, бирисилер къала къарамагъа. Къарайгъыз шо гьадисге. ثم يعرج الذين باتوا فيكم. Шо гече гелгенлер бар, эртен болгъунча къалгъанлар, экинни намаз болгъунча, масала. Эртен намаз болгъунча, экинниден эртен намаз болгъунча къалгъанлар, эртен намаз болгъан заманда гётериле. Аллагьу Таала яхшы биле къайда гётериле, азза ва жалла. Аллагьу Таала булагъа соражакъ дей. فيسألهم الله وهو أعلم بهم. Аллагьу Таала оьзю гёре туруп, оланы гьалын биле туруп сорай. كيف تركتم عبادي؟ Мени къулларымны нечик къойдугъуз дей. Не этеди гьали сиз гелегенде? فيقولون, шо малайиклер айтар: تركناهم وهم يصلون. Биз оланы къоюп гелдик, оланы намаз къыла туруп дей. Эртен намазда намаз къылагъанлар туруп, юхламай шо вакъти заманында, малайиклер шоланы шагьатлыкъ этежек, намаз къыла туруп къоюп гетдик деп. Ким юхлай туруп къаршы болса, нечик къойдугъуз къулларымны дегенде, гьар къулну аты язылажакъ. Ильяс юхлай туруп къойду, Магьаммат намаз къыла туруп къойду, бирисин компьютер ойнай туруп къойду, бирисин ашай туруп къойду, бирисин хабарлай туруп къойду. Шо кюйде сен гьар гюн сагъа язылып тура. Не эте туруп, шо болдунг эртен намазны вакътисинде малайиклер сени къоюп гетеген вакътисинде. Ана? Дагъы сыйлы зат болурму дей, дагъы арив зат болурму, гьар гюн сени намаз къыла туруп къоюп гетдик десе малайиклер. وأتيناهم, ва оланы янына биз бардыкъ, وهم يصلون, олар намаз къыла туруп деп айтар дей. Гьар малайик, о алышдырагъанлар гелгенде, олар намаз къыла туруп бардыкъ дей. Гетегенде намаз къыла туруп къоюп гетдик дей. Шо не замангъа байлавлу болгъан? Эртен намазгъа да, экинни намазгъа да. Алышынагъан вакътиси малайиклени. Экинни намазны вакътисинде сен арив ишлей туруп къаршы болсанг, намазынг къылмай, намаз болгъан вакъти, Олар тюкянны ичинде туруп ой гетди дей. Яда буса ашай туруп, яда халкъ намазы, шу малайиклер арышына вакъти не этединг буса, шо язылып тура. Гьар гюн шо книжканы ябулагъан, ачылагъан. Бу гьадис англатды, намазланы заманында къылып, намазланы вакътисинде бола туруп, жамаат булан байлавлу болсанг, дагъы да яхшы. Шо сени китабынгны нурландырагъан амалдыр деп айта. Бу малайиклер шо вакътилеге малайиклени де байлагъаны эртен намазгъа, экинни намаз булан байламакълыгъы, шо намаз къылагъанланы сыйламакълыгъыны аламатыдыр деди. Амма бир де намаз къылмай буса, адам намаз къылмаса да, гьар гюн шо иче туруп, къыдыра туруп, сигарет тарта туруп деп, шо не зат булан къоюп гетсе, малайиклени арышынса гьар гюн шо зат языла. О саялы инсан гьар гюнюн ойлашма герек. О нече гюнюм гетген экен мени, китабым ябылгъан экен, нече китабым бар экен, ахыр язылып, улар шулай къоюп гетдик деп айтагъан. О саялы гьаракат этме герек инсан гьар гюн шо китаплары арив, акъ кюйде, нурлу кюйде ябылмакъны гьайын этмек. والحمد لله.